Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Sogod, 104.7 FM. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Good morning, Eastern Visayas. Maupay nga aga. Good morning. Maayong buntag. Maupay nga aga. Good morning, Eastern Visayas. Rise and shine, Pilipinas, and good morning, Eastern Visayas. Adlaw Miyerkules, Agosto 26, tuig 2026. Welcome sa edisyon sa programang maghatod kaninyo sa mga nag-unang mga balita ug kalambuan diri sa daghan bahin sa atong rehiyon, Eastern Visayas, nga hatod sa puwersa sa Presidential Communications Office kon PCO. Kini ang programang Good Morning Eastern Visayas. Sa ngalan sa among station manager diri sa Radyo Pilipinas Sogod, kini an inyo alagad sa kahanginan, Ria Yang Mikate. Ato station manager, Sir Dindo Alaras, kauban usab nato sa master control, Engineer Noki Parado. Ug karong adlaw nga Miyerkules, atong makauban, mga ka-RP, o atong mga ka-PCO sa Radyo Pilipinas Calbayog, Borongan, Philippine Information Agency, DYDC. Ayan, so maupay nga aga, magandang umaga, maayong buntag kanato nga tanan. Kumusta, kumusta man ang inyong adlaw nga Miyerkules? Double 26 ra ba? Oo, sa mga suking tigpaminaw nato diha, no, nga hiling magtaya, baka naman. Ayan, so kumusta, kumusta? Hopefully, no, maayo ang inyong kabuntagon. Ayan, and always good, no, moinom og tubig, labi na, no, kay sa update sa PAGASA, oo, sa Visayas, so makasinati gihapon ta, mga ka-RP, og, oo, init, no, giingon pa maalinsangan, no, nga panahon. So stay hydrated, o permi gyud, no, nga moinom og tubig. Okay, and dili na ta maglangan pa. Ato nang sugdan, no, ang atong tulumanon. Good morning, Eastern Visayas, atong makauban sa RP Calbayog, Sir JM Sumino sa Radyo Pilipinas Borongan, Ma'am Sok Aberia sa Philippine Information Agency, Ma'am Eileen Diaz, and I think sa DYDC, Sir Glody. And atong unahon kay anaa na, naka-standby na sa pikas linya, Rise and Shine, para maghatod sa mga update sa Radyo Pilipinas Calbayog. Maupay nga aga. Good morning, Sir JM Sumino. Good morning, Eastern Visayas. All right, thank you so much. It's my first time to see you here. At last, oo, nababatian ko la an imo mga report. Ria Mikate, okay, nice meeting you po. Good morning sa naton mga kasangkayan, mga suking tigpaminaw sa bug-os nga Eastern Visayas, sa aton mga minayuyo, mga mamarati sa radyo ngan sa mobile application, pati na liwat sa naton YouTube and Facebook live viewers. Mga listeners liwat didi sa Calbayog 882 kilohertz sa AM radio, maupay nga aga. And sugad man sa naton mga kaupod didi sa Zoom sini nga programa, Good Morning Eastern Visayas, PIA, Eileen Diaz, DYO, Radyo Pilipinas Sogod, to you, Ria Mikate, and DYES, Sok Aberia. Good morning. Tikang didi sa DYOJ Radyo Pilipinas, sa ngalan sa namon acting broadcast station manager, Inaron Navilon. Ngan an aton didi kaupod sa master control, Engineer Raizana Barandino. Ako an iyo makakaupod, JM Sumina, sini nga programang Good Morning Eastern Visayas. Wednesday, August 26, 2026, adi an aton update sa aton panahon didi sa Samar. Mapaso. Aga pa la, mapaso na gud. I believe nararanasan ini sa bug-os nga rehiyon. And temperature didi sa Samar, it's 30 degrees Celsius. Pero tungod kay may-ada humidity nga 76%, it feels like 36 degrees Celsius an pamati. Waray naman kita ginlalauman nga tsansa san pag-uran today. Ngani pira na ini ka adlaw, waray gud uran-uran didi sa Samar. Sanglit, waray damo mga, damo an nga konsumo sang kuryente nga bug-os ngani ini nga region na nagkakamay-ada manual load dropping. Anyway, stay hydrated po. Para sa aton mga kasangkayan, kon magawas, magdara kita pananggas han init. Ngan diri magtagya tungod kay anytime, pwede kita atakihon san heat stroke. An mga may maintenance, ayaw pagtagya. Anyway, another naman, peace and order. An Calbayog City generally peaceful. Ngan padayon an ira ginhihimo nga police visibility. Nagbibisita sila sa iba-iba nga eskwelahan para sa nira foot patrol operation. May-ada liwat mobile patrol operation, naglilibot-libot sa proper. Ngan may-ada liwat pipira nga mga checkpoints sa strategic na mga lugar didi sa Calbayog City. Pagtaga-kuryente, may-ada notice of emergency power interruption yana nga adlaw. O, dida iton sa Matuguinao ngan, yeah, Matuguinao, Natimunan to San Jose, including barangays along municipality of Matuguinao. Alas 8 kanina, ayan na. Oo. Ngan magpapadayon ito hangtod alas 5 niyan nga kulop. OMG, the whole day. An reason, replacements an unom nga rotten primary poles sa Barus, Matuguinao, and Tawiran, Gandara. Pati na liwat, replacement of primary line bare to insulated wire sa Barangay Rizal sa Gandara. Ngan sugad man, buwas nga adlaw, may-ada power interruption dida naman sa Barangay Bigaho, Oquendo District, alas 8 ngada alas 5 san kulop. Whole day gihapon ini. An reason, replacement sa nadunot na nga poste sa Barangay Bigaho, pati liwat sa Barangay Oquendo. Ngan clearing san critical vegetation sa distribution line sa Barangay Bigaho ngadto sa Oquendo. So, buwas iton nga adlaw. August 28, Friday, may-ada liwat power interruption, 8 to 5 na liwat the whole day. Dida sa Balugo to Tarangnan proper. Ungay na an Tigdaranaw Island. An reason, reconductoring san primary line bare to insulated tikang sa Gallego to Balongaas, Tarangnan. Aha. Ngan sa Melco Dos naman. Yana la ini nga adlaw. Oho, Miyerkules nga adlaw. Nagtikang an power interruption alas 8, ngan magpapadayon ngada alas 4. Apektado parts san Daram, san Barangay Candugue, Calawaan, Bakhaw, Sitios San Badiang, Manduyucan ngan Burabod. An reason, gintatrabaho an rehabilitation san pagbalyo san mga poste, tikang san bare wire ngadto san, I mean, an mga wire gin-aayos from Barangay Sua to Candugue. San ato naman pagtagatubig, may-ada announcement an Catbalogan. Diri tagatubig. Pagtagatubig, pirmi man iton siya, may krisis gud talaga san tubig tungod kay sa nararanasan nga waray pag-inuran. Sanglit, Expect kita nga an dalis han tubig maluya, zero, low to zero. Anyway, an aton mga announcement naman na nakalap from 24 hours. Yana nga adlaw magtitikang an training on organic ube production dida sa Gandara Municipal Agriculture Office. First come, first serve ini. Oho. An specific na venue sa D. Martin Integrated Farm, Barangay Casab-ahan, Gandara, Samar. This is in partnership with Department of Agriculture, Region 8. Ngan, same gihapon sa Gandara, aada an SSS Wheels Palengke Caravan sa August 27, buwas. Alas 9 ngada alas 3 san kulop. Para ma-enjoy an accessible ngan affordable nga fresh produce san mga parag-uma. While gini-enjoy an mga serbisyo san SSS an assistance sa komunidad. Para san may-ada mga problema ngan may-ada kinahanglan nga transaksyones san SSS, an SSS Calbayog mapakada sa Gandara. Good news ini. Oras naton, mga kasangkayan. It's 12 minutes after the hour of 8. Adi an aton mga laray ulohan, mga balita nga nakalap san bug-os nga puwersa san DYOG Radyo Pilipinas Calbayog. Magic 20 Barangays sa Calbayog gintutukan an mas organisado nga plastic ngan bottle waste management. Misinformation nagigin ulang para san pagpatuman san kampanya pagpabakuna kontra measles rubella didi sa Calbayog City. Ngan second Open Invitational Basketball Tournament sa Calbayog City magtitikang na, grand prize maabot half million. An detalye san mga balita igpapadangat namon niyan sa second half of the program. Sa makausa pa. Good morning, Eastern Visayas. Alright, daghang salamat, Sir JM, no, sa imo mga pasiunang impormasyon. And yes, it's nice to see you also. And ako ang makauban ninyo, no, until December, no, kay, oo, currently nagsugod na gyud og maternity leave ang atong kaubang frontliner nga si Miss Dalia Atwil. And gikan sa Radyo Pilipinas Calbayog, biyahe na usab ta, mga ka-RP, pa Borongan. And para maghatod gyud, no, sa mga update, rise and shine kanimo, Ma'am Sok Aberia. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Yes, damo nga thank you. Salamat, ka-RP, young, forever young, Mikati. Didi man ha syudad han Borongan, amon talaga misiyang pinaninindigan it amon kag pagtawag ha am nga City of the Golden Sunrise. Wow. Kay as in, bulawan it sirak dinhi ha amon ni Mister Sun, madagha ang mapaso. Siring pa, haros aada ha 41 degrees Celsius iton amon didi inaabat nga kamapaso. So, ingat-ingat, kurikis ka dyan, Miss Yang. Keep hydrated, magbalon hin tubig. Adto na may mga lakad you. Yana nga morning hiton Wednesday. Didi ha amon syudad han Borongan, syempre, ginpapalanggasis kami hiton amon SM ni Ate Ruth Rivera Abunda, ngan aton didi ka-partner, ano sa amon mga super taking engineer, bagets, i Engineer Mark Gagwa, yes, sa supervision po ni Kuya Yudes. And aada naman iton amon admin, thanks Kuya, Kuya Buboy. Para hiton aton mga ka-RP, kumusta you? Ngada kan Kuya GM Sumimo, parehas it didi amon GM. Makuralit, awas it tubig. Diri na it amon didi urusahon basta bulan iton Agosto, as in, na-highlight talaga it paghimakurili hit awas hit tubig didi ha am hit mga gripo. Sana diri totally hubsan kami didi ha DYS, kay as in talagudjing na gud la. Yamon na syudad han Borongan, ambot nga hayo dapit, nailiw na talaga kami kan Mr. Rain, kay ini nga huraw, naeksperyensyahan na ini namon tikang pa dida hadton first week hadton bulan han Agosto. Nganina kanina han early morning, bagan, baga man adton arum, medyo dark, nag-iiritom. Pero waray hay uran, gin-diffuse la, nagburublag, hasta nga nawara. Nagtaligsik hin talali, haros maisip nim an mga tudlo kon pira an tinuro nga guntikso nga mga pagtarias. Magpabili na la balitaw kita hini nga resilient yang kailan. Didi naman ha amon nga syudad, may-ada didi ha amon good news. An amon kooperatiba, nagkunhod, nag-iban adton amon taripa han kuryente, sobra 1 piso, 1 peso and 16 cents. An gin-iban han presyo han taripa han kuryente ha amon, it amon yana babaydan hiton amon mga electric bills hini nga bulan hiton Setyembre, an amon konsumo han bulan han Agosto. Para ini hadton mga residential nga koneksyon, whereas an commercial naman, mga public building, 1 peso ngan 23 centavos an igin-iban. Pero asya it siring pa ngani kanina ni GM, I think tanan, ano, nga mga electric cooperative dinhi naman ha aton ha Eastern Visayas, nakaka-eksperyensya han manual load dropping. Hikami didi ha syudad, ha Eastern Samar, may-ada nini mga substation nga igin-schedule han ESAMELCO. 5 to 10 PM. Ginbarabhin la tag-usa ka oras. May-ada mga substation nga naka-eksperyensya hini. So, an aton mga konsumidor han kuryente, so tipid-tipid naman kita para diri naman, kay diri nasasapungan iton aton needs, iton mga power grids, iton National Power Corporation. Samtang 17 minutos na nakalabay ha alas 8, kami didi in magpapatron para han tikadi ha amon mamatron, ilabi na an mga Boronganon. Book na kam hin agap. Hadton commercial flight han Philippine Airlines. Paki-connect na la hiton Fly Borongan City nga FB page. Para ma-sure na sa adton. Kay danay in natitaken na hiya hin agap. Fully booked. So, pagsampayan na la kamo hiton Fly Borongan City nga official FB page para ka maasistiran. Ngan adi adton amon i-share nga mga balita. An nahikay, uy, waray pa naton ngay-an ipan-greet. Naaday Ate Mikay, an DYDC 104.7 FM. Sibianan adton VSU. Siyempre, ira naman ini in ginmamayuyo ni Dr. Pros IVFS. May-ada naman ni Ma'am Eileen Diaz han PIA, Northern Samar, NFOC Manager han Northern Samar. Musta you, Ma'am Eileen? Ira naman ginpapalangga naman hira ni Sir Rian Arento. Siyempre, hira Ate Mikay. Yes, M. Dodan Silvestre Alaras. Ingat. Hira Kuya GM, ada permit, hi Sir Jean Nabilon, hi SM. Adi adton amon mahipapahat nga mga balita, DSWD 8, LG Llorente nagpadangat han bulig ha mga pamilya nga naapektuhan han sunog ha Caliwag, Llorente. Samtang ha natad naman hiton pagbulig ni Mano Gobyerno han aton mga SMEs, Second Eastern Visayas Regional Coconut Trade Fair, nagpahaluag han merkado, nakatala hin 1.55 milyones de pesos nga sales. Arteche LGU nagbuhat hin inspeksyon ha usa nga canal improvement project nga nasuportar ha mga parag-uma ha Tangbo. Ito an pinaka news, kadiwa ng Pangulo malampuson nga nahilunsad ha bungto han Oras. Sobra 200,000 pesos adton nahibatik nga kita. Antabayani adton katukiban han nasabi nga mga balita, unyang taud-taud didto han pagbalik kay ikaduha nga paypay han Good Morning Eastern Visayas. Good Morning Eastern Visayas. Daghang salamat, Ma'am Sok, and thank you for always giving us that positive energy. Oh, always, no? Energetic gud si Ma'am Sok. And ning takna, ato na usab dawaton sa pikas linya ang Philippine Information Agency, din atong makauban, Ma'am Eileen Diaz. Rise and shine kanimo, ma'am. Good morning, Eastern Visayas. Good morning. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Ma'am Ria. First time naton nga magkita dihan, ano? Nice seeing you here. Ngan Sir Jim, Ma'am Sok, and Miss Micaela, maupay nga aga sa aton nga tanan sa Eastern Visayas, Region 8. Ngan para didi naman san Catarman, grabe an paso, ano, diri mo maintindihan na bisan may-ada aircon, may-ada electric fan, grabe an nagawas nga paso diri la sa bawbaw, pati an sa semento, ano, kon labi na kon naumudto na, grabe an paso. So, sugad pa ni Sir Jim kanina, GM kanina, maghirot kita, no, sa aton mga lawas, labi na sa heat stroke. May-ada kami didi mga biktima, mga kabataan pa nga nag-stroke, nag-heat stroke. So, around na-monitor nako na this week lang is two. Maestro an usa, an usa is mga may na negosyante, pero amo gihapon tungod san kapaso, ano. Ngan sa pagtagakuryente, tungod gihapon nga adi man kami sa katapusan sa kalibutan. Kami pirmi an biktima, mag-load dropping ngani kami didi, an damo an nada-drop nga load and damo nga mga bungto barangay an apektado. Nag-fluctuate an kuryente. So, may mga parts nga wara talaga kuryente. Then, although naniniguro nga ma-restore, pero makikita naton an epekto talaga na fluctuate an kuryente. So, may mga appliances nga nagkakawakay ngan labi na kami yana didi, ano, kay naghirani an fiesta, makusog an konsumo namon didi yana, kay ngatanan nga mga appliances abrido. So, hinaot diri man ura-ura kami maurawhan, diri kami mapanusan san mga pagkaon. Okay, sa pagtagapasiorden, mamingaw an norte san Samar, ngan maribhong an Catarman. So, padayon an aton mga kapulisan san pagmonitor san aton an palibot, komunidad nga maging mamingaw an selebrasyon san fiesta. Ngan san pagtaga-ekonomiya naman, ano, kita yana sa 8.5 an inflation rate, ngan an peso, 0.74 centavos na la an value. Ano, mao na la iton an imo piso, 0.74 na la, centavos na la. So, sa amon Laray Uluhan, DPWH dredging operation, harani na matapos. An pagbaha, diri na gud dako dihan sa norte san Samar, sa Catarman. Sayo kabulan nga selebrasyon, pagrayhak san tiarabot nga kapiestahan ni Nuestra Señora de Anunciacion sa bungto san Catarman, padayon nga ginbubuhat. Amo la iton didi sa Catarman, sa norte san Samar. Back to you, Ma'am Ria. Good morning, Eastern Visayas, sa ngaran ni Regional Head Rian Arinto, ini si Eileen Alazon Diaz sa Philippine Information Agency, Northern Samar. Back to you, Ma'am Ria. Good morning, Eastern Visayas. Daghang salamat, Ma'am Eileen, no, sa imo usab pasiunang impormasyon. And ning taknaa, ari na pud ta, no, sa DYDC-FM, no, maghatod sa mga update, no, sa Baybay City, Leyte. Rise and shine kanimo, Miss Micaela Gongora. Good morning, Eastern Visayas. Yes, daghang salamat, Miss Ria. And of course, good morning, Madyong Buntag, Radyo Pilipinas Sugod. Maupay na aga kang Ma'am Sok sa Radyo Pilipinas Borongan. Maupay na aga gihapon kang Sir JM sa Radyo Pilipinas Calbayog. And of course, to Ma'am Eileen Diaz, no? Sa tanang nagpaminaw nato across the region, once again, good morning. Maupay na aga, maadyong buntag kanaton tanan. Sa ngalan sa among station manager, Doctor Christina Gabrillo, radio engineer Sean Vidal Gonzalo, kini si Micaela Gongora, ang inyong makauban live gikan sa VSU DYDC FM, Visca Baybay City, Leyte, karong Miyerkules nga edisyon niadtong tulumanon, Good Morning Eastern Visayas. Alang sa aton mga pasauna nga impormasyon, na-update kita sa atong panahon. Yes, atong nahimutangan karon, mga higala, cloudy, no? So, actually, kuan, kanang madag-umon ang atong kalangitan. So, mostly cloudy, wala gyud nagpakita ang atong haring adlaw. Apan medyo maalimuot gihapon, no? Bisan pa man sa atong nasinati karon nga madag-umon nga panahon. So, 28 degrees Celsius ang atong temperatura, real feel 33 degrees Celsius, mga higala. And sa ako pagkita, murag gyud og padung ulan, no? So, ato na lang, dapat andam na lang ta, magdala na lang gyud ta og payong, especially to our students, no, within the campus or sa mga naa sa gawas sa campus. Sa laing bahin, mahinungdanong pahibalo, oo, coming from the Baybay City Information Office. Balikon nako ang kining safety advisory regarding sa paggamit og prescribed gayod nga helmet or the standard protective motorcycle helmets. Kini pinasubay sa Republic Act 10054 or the Motorcycle Helmet Act of 2009. Aron malikayan ang penalties, mga higala, sa pagsupak niining safety advisory o kini nga balaod, no, ang pagsul-ob gayod sa standard protective nga helmet within Baybay City. Aron usab ba masiguro, no, ang luwas nga pagbiyahe tungod kay the past few weeks or months, ubay-ubay gayod ang mga disgrasya sa kadalanan. Amping pud kanunay sa ato mga biyahedor. Sa laing bahin, oo, congratulations once again to VSU and DA Philippine Carabao Center, no? Kay na-renew gayod ang collaboration sa nasod nga duha nga buhatan pinaagi sa signing of a memorandum of agreement, bag-o lang, para mapalambo pa, no, o mapalig-on pa ang efforts in research and development initiatives alang sa carabao and other livestock species. So, okay. So, sa laing bahin sa atong LECO 4, ang billing advisory system temporarily suspended tungod kay dunay gipahigayon nga system maintenance and improvements, no, para mas mapalambo pa daw ang pagserbisyo sa mga MCO. So, gunit na, akong balikon, billing advisory system temporarily suspended, mga higala. Base sa gipagawas sa LECO 4. And sa tubig, oh, we have a power advisory. Sa LECO 4, ako lang lakbitan, no? Power Advisory Number 2026-061, Thursday, ugma pohon, August 27, 8 a.m., 8:30 a.m. to 5 p.m. Taas-taas ni nga brownout, no? Or, yeah, didto sa may Hilongos. Oo. Hilongos kini nga ang apektado niini tungod sa relocation of poles and conductor stringing of primary line sa Bliss, Hilongos, mga higala. Samtang sa atong tubig, disconnection advisory, ugma pohon, August 27 sa may Area 14, Barangay Cugon, Hibunawan, Maganhan, ug Barangay Igang. Sa atong peace and order naman, oo. So, generally peaceful gihapon atong dakbayan sa baybay. Mas gipalig-on pa ang ilang kampanya batok sa illegal nga droga. Oo, ingon man ang kampanya batok sa kining terorismo. And what else? Uban pa nga mga nagpahigayon pa og uban nga mga safety measures initiatives ang atong PNP Baybay aron mas masiguro ang luwas, safe and secure Baybay City. Malikay na ang mga hulga, no, sa atong seguridad. Okay, so mao kana ang mga pasiuna nga impormasyon nga nakalap og gikan sa Baybay City, Leyte. Alang sa mga balita, karong adlaw, PNP Baybay nagpahigayon og school visitation ug lecture bahin sa kaluwasan ug anti-bullying. City MTO nagpadayon sa clearing operation. Mga motorista gipahimangnoan batok sa illegal na parking ug pagbabag sa kadalanan. Ang detalye niini masayran sa second half ni atong tulumanon. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Oras sa Radyo Pilipinas, 30 minutos pasado alas 8 sa buntag. And para usab sa mga update, oo, nga naandam, oo, sa puwersa sa Radyo Pilipinas sugod, sa ngalan diay sa amon station manager, Sir Dindo Alaras, sa makausap pa, kini inyo alagad sa kahanginan, Ria Yang Mikati. And kauban nato karon, no, sa master control, ang atong mga interns gikan sa Southern Leyte State University Main Campus, Miss Mirasol Torion and Jayan Canyon. Naon sa nato update sa atong panahon, so far so good, no? Kay nagpakita pod, no, sa iyang bidlisew si Haring Adlaw. Sa peace and order, generally peaceful. Wala ra kaayo mga dagkong panghitabo ang na-record sa atong otoridad. And by the way, oo, update, no, kay aduna man lagi ni kuyanap, no, nga mga gikagul-an, no, gikabalak-an sa mga parents, no, sa usa ka tunghaan diri sa lungsod sa Sogod, partikular na gyud sa Sogod National High School. Adunay hulga, but giklaro, no, sa naasoy tunghaan, aduna gyud sila gipagawas nga opisyal nga pahayag nga, oo, dili to gikan diri, no, sa Sogod National High School, no. Aduna gyud sila dali nga gipagayon nga verification and also fact-finding investigation uban sa Sogod Municipal Police Station, Department of Social Work and Development ug Local Government Unit. And pinauyon pod, no, sa imbestigasyon, mga ka-RP, ang TikTok post dili gikan sa Sogod National High School ug wala po'y napamatud-ang koneksyon, no, sa tunghaan. So, nasuta usab nga ang maong post gikan, no, sa Dumaguete ug walay gihisgutan nga Sogod National High School, no, sa mao nga post. Yan, so mao na nga, oo, giawhag ang mga netizen nga likayan gyud, no, ang pag, o kaning share-share, no, sa maong mga post para dili makahatag og kabalaka sa mga ginikanan, at the same time, no, sa mga estudyante kay mao naman na dinhi karon, no, o daghan ay mga hulga ba. Ayan, so mao na, no, nga stay safe, no, sa atong mga tinun-an, sa nagkadaiyang mga tunghaan diri sa atong nasod, no, nga Pilipinas. Good news ta, o, sa Sogod National High School gihapon ta, kay aduna pod sila'y ipahigayon nga fun run, no, karong umaabot Agosto 31. And giawhag gyud, no, ang tanan, dili lamang mga tinun-an, even mga outsider nga mo-join, no, kay adunay mga kategorya nga mahimo gyud nga salmutan sa mga lumulupyo. So, Agosto 31, Sogod National High School sa Sogod, Southern Leyte. Samtang power update ta, mga ka-RP, adunay naka-schedule, no, nga, o power interruption karong umaabot gyud Domingo, Agosto 29, ay, Saturday rather, no? Agosto 29, no? Whole day kini, 5 a.m. to 6 p.m. Apektado ang Canumay, Wangon, Malitbog to entire Sogod Bay to Panaon and Pacific areas of Southern Leyte. Apila ang Bagacay to Kikilo, Abuyog, Leyte. So, ang rason pod ni ana, ang NGCP, adunay pagayon nga maintenance activity along Maasin, San Isidro 69 kV transmission line. Oh, and kagahapon gyud, no, kagabii, oh, makita gyud, no, sa social media, no, sa atong mga lumulupyo, katong mga active gyud, no, nagpagawas, nagpahungaw gyud sila kay kini laging kalit-kalit, no, nga pagkapahong sa kuryente, no, giingon pa nila mura og Christmas lights. But yes, nagpagawas pod og update, no, ang SOLECO nga gipatuman gyud nila ang emergency power interruptions last night, August 25, tungod kay adunay gipagayon gyud, no, nga manual load droppings tungod sa red alert power status within the Visayas grid. So, mao pod na, no, ang hinungdan. So, apektado halos tanan, no, nga giserbisyoan diri sa, oo, sa SOLECO and NGCP. Okay, samtang water update, so far walay naka-schedule nga disconnection, oo, sa linya sa kuryente, I mean, linya sa tubig, oo, sa Sogod Water District. And oo, good news na lang or good thing kay nabalik na gyud pod, no, ang padayon nga supply sa tubig kay the last days, past days gyud, mga ka-RP, aduna lagi po'y kaning kalit-kalit nga pagkapahong ba. So, mao pod na importante baya gyud ang tubig. So, mao nang uban pod taon natong mga konsumidores, no? Oo, nagyawyaw taon, pero naa man lagi po'y rason. So, mao nang ilang giingon nga kinahanglan gyud ta, no, nga, o, magtipid. And then, oo, kinahanglan pud ta magsao daan og tubig para in case adunay mga unscheduled gyud, no, nga mga water interruption. Oo, aduna tay magamit kay importante ra ba gyud, no, ang tubig sa matag adlaw nato nga mga buluhaton. Okay, og para sa mga balita nga naandam sa Pwersa sa Radyo Pilipinas Sugod, ato makauban, no, Ma'am Gemma Destriza, Roel Bugnos, and also inyo alagad sa kahanginan. Kaso sa dengue sa Saint Bernard, Southern Leyte, nisaka. SB San Francisco nakapasar sa local legislative assessment ug mga PWD sa Bontoc nakadawat og tabang pinansyal. Atangi ang kompletong detalye niini ug uban pang mga detalye sa mga balita nga naandam sa Pwersa sa Presidential Communications Office, PCO, para karong adlaw nga Miyerkules, Agosto 26, human lamang ning pipila ka mga mahinungdanong impormasyon. Stop and Spot. Paano tayo makasisigurong legit ang impormasyong nababasa natin sa social media? Spot the source. Hindi porke nag-viral, totoo. Kaya laging i-fact check ang impormasyong nakuha at tukuyin kung credible ba ang sources ng mga ito. Spot the purpose. Hindi lahat ng nakapost ay may mabuting hangarin. Ang iba ay may intensyong makapanira lamang. Kung sa inyong palagay ay hindi nakatutulong para sa mas nakararami ang impormasyon, huwag na itong i-share para hindi na magdulot pa ng gulo o Spot the ownership. Legit o edit? I-double check kung totoong nanggaling sa mga legit news providers ang impormasyon, dahil baka edited lamang ito ng kung sino para magpakalat ng fake news. I-check muna ang kanilang mga official social media platforms para makasiguro. Spot the time. Updated ka nga ba? O baka outdated na yung balitang nai-share mo? Siguraduhin na tingnan mabuti rin ang month, day at year ng impormasyong inyong binabasa upang hindi maging sharer ng mga lumang balita. Let's be part of the solution. We can be warriors against disinformation and misinformation. Maging mapanuri sa lahat ng oras. A message from Presidential Communications Office, Department of Education, Commission on Higher Education, DILG, DSWD, Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Good morning, Eastern Visayas. And we're back again, mga ka-PCO. Madayon gihap kamong nagsubaybay sa programang maghatod sa mga nagunang mga balita ug kalambuan sa kadakang bahin ning atong rehiyon, Eastern Visayas. Kini ang programang Good Morning Eastern Visayas. Ug ning taknaa, sugdan na paghatod sa pwersa sa PCO ang detalye sa mga balita. Unahon sa nato ang detalye sa balita sa Radyo Pilipinas Calbayog. Sa makausa pa, rise and shine kanimo, Sir JM. Good morning, Eastern Visayas. Good morning. Visayas. Yeah, rise and shine. Thank you so much. Adi an aton balita nga nakalap san bug-os nga pwersa san DYOG Radyo Pilipinas Calbayog, Magic 20 Barangays sa Calbayog, gintutukan an mas organisado nga plastic ngan bottle waste management. An detalye igpapadangat sa aton ni Suzette Pretencio. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Gintirok san gobyerno lokal san Calbayog an punong barangay san Magic 20 area agud pakusgon an collection system ngan husto nga pagdumara san plastic ngan glass bottle waste sa mga barangay. Ginpahigayon an meeting kasankulop Agosto 24 sa City Mayor's Office, kun diin gintutukan an mas maupay nga koordinasyon san mga barangay para magin mas episyente an waste collection ngan recycling. Lakip sa ginhisgutan an mga pamaagi para maibanan an plastic waste ngan masiguro an husto nga pag-segregate ngan pagdumara san recyclable bottles. Gin-facilitate an meeting san City Solid Waste Management Office kaupod an iba pa nga city offices. Tumong san inisyatibo nga mapakusog an partnership san syudad ngan mga barangay para sa mas sustainable nga waste management. Para sa Bagong Pilipinas, Suzette Pretencio, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Damo nga salamat, Suzette Pretencio. Good morning, Eastern Visayas. na nakalabay ha alas 8, ngan adi amon liwat titikangan didi ha DYES Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan, an pagpapadangat han mga balita. DSWD 8 LG Llorente nagpadangat hin tambulig ha mga pamilya nga naapektuhan han sunog ha Kaliwag, Llorente. Adi adton detalye tikang kan kasamang Dayan Camplon. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Kalagmitan nga aksyon an iginpadangat han lokal nga pamunuan han Bungtol Llorente, kabakyang an Department of Social Welfare and Development or DSWD 8, pinaagi hin humanitarian assistance ngada ha mga pamilya nga naapektaran han sunog ha Barangay Kaliwag, Llorente, hadton Agosto 19 tuig 2026. Nagdistribuir hin food packs, kagamitan ha kusina, ngan used nga clothing ngada ha mga apektado nga pamilya an LGU. Sugad man an DSWD naman an nagpadangat gihapon hin family food boxes, sleeping kits ngan kitchen kits para makabulig ha kadagmitan nga panginahanglan han mga biktima. Dugang pa, agod masiguro nga abaton han mga biktima an tambulig gikan ha local government unit han Llorente, naghatag hin direktiba hi Llorente Municipal Mayor Cardona ngada ha MSWDO nga padagmiton an paghatag han emergency shelter assistance or ESA nga may kantidad 10,000 pesos sa kada tagsa ha tulo nga pamilya nga apektado. Padayon naman an pakikipagsumpahan han LGU ngada ha Local Social Welfare and Development Office or LSWDO ngan iba pa nga kabakyang nga ahensya agod masiguro nga nababaton an panguna nga panginahanglan han mga pamilya nga naapektuhan. Impormasyon nahikay pinaagi han LGU Llorente. Para ha Bagong Pilipinas, Dayan Camplon, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Damo nga salamat, Dayan Camplon. Good morning, Eastern Visayas. Harani na matapos an dredging o paglimpyo ngan pagkadkad san dagko nga waterways o inaagian san tubig sa sulod sa bungto sa Catarman nga padayon ginbubuhat san DPWH First District Engineering Office. Inabot an 93,000 cubic meters an nakadkad dida san Maruyonduyon ngan Caglangkoy Creeks gamit an amphibious excavator nga padayon nagpapabilin nga nag-uukad ngadto sa katapos an operasyon. Padayon nga hugot nga pagmonitor ni District Engineer Alvin Ignacio nga nasugad nga naabot sa kanra an positibo nga feedback san impact san ginbubuhat nga trabaho. Nasugad an mga harani nga naistar nga sadto binabaha sira, yana diri na. Ini nga kalibre san mga tawo san epekto san pagkadkad in nakakahatag inspirasyon nga tutukan nga an trabaho basi maprotehiran an mga residente labi na san maraot nga panahon. Kon mahinumduman, dihan sini an kawsa san dako nga pagbaha san bungto san Catarman sa naglabay nga mga tuig ngan talala nga pag-uran, nahitaas na an tubig sa sulod mismo sa bungto san Catarman. Ginklaro ni DE Ignacio nga napapadayon an implementasyon san proyekto san inisyatibo ngan paningkamot san koordinasyon san DPWH Regional Office 8 Equipment Management Division, DPWH Northern Samar First District Engineering Office, kasugbong an PENRO ngan CENRO ngan gobyerno lokal san Catarman. Kon matapos na an operasyon, dako an mahibubulig sini san pagdaloy san tubig, maibanan an risgo san pagbaha, ngan makakahatag sin proteksyon ngan kakampante sa mga residente nga diri na mahadlok kan mabaraka kon natikang an uran ngan bisan pa san makusog nga uran. Back to you, Ma'am Ria. Good morning, Eastern Visayas. Samtang alang sa balita nga gikan sa DYDC FM, PNP Baybay nagpahigayon og school visitation og lecture bahin sa kaluwasan ug anti-bullying. Ani ang detalye sa report ni Glody Cayunda. Nagpahigayon og school visitation og lecture ang mga personnel sa kamot sa pagpalambo sa luwas, malinawon ug child-friendly nga palibot sa mga eskwelahan. Gipunting sa maong kalihukan ang mga importanteng pahimangno bahin sa school safety ug anti-bullying awareness. Gitudloan usab ang mga estudyante kon unsaon pagpanalipod sa ilang kaugalingon, pag-ilas sa bullying, ug hustong pag-report sa mga insidente. Gidasig usab ang mga estudyante nga ipakita ang respeto, pagkabuotan ug responsableng pamatasan ngadto sa ilang mga kauban aron makatampo sa paghimo og mas luwas ug suportadong komunidad sa eskwelahan. Pinaagi sa pagpalig-on sa panagtambayayong tali sa kapulisan ug komunidad, gihatagan og gibug-aton ang kamahinungdanon sa pagdasig sa mga estudyante sa pagpahayag sa ilang mga kabalaka, pag-atiman sa usag-usa, ug pagtabang sa pagtukod og mas luwas ug suportadong palibot sa mga eskwelahan. Gikan sa VSU DYDC FM, Glody Kayunda, good morning, Eastern Visayas. Daghang salamat, Glody Kayunda, sa imong report. Good morning, Eastern Visayas. Dugang balita, kaso sa dengue sa Saint Bernard, Southern Leyte nisaka na. Ania ang akong report. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report. Misaka na sa 193 ang kumpirmadong kaso sa dengue sa lungsod sa Saint Bernard, Southern Leyte as of August 25. Kini ang gibutyag ni Rural Health Unit and Family Planning Center Staff Clef Joseph Cinco sa Radyo Pilipinas. Sa maong gidanganon, pinakadaghan og kaso na-record sa Barangay Nabian nga naa sa 40, Magatas 66 ka kaso ug Catmon nga niabot og 30. Aduna usab napo ka kaso nga na-record sa Panian, tag-siyam sa Barangay Ayaha, Gimatagon ug Malinao, samtang walo ka kaso sa Bantaon ug unom ka buok sa Mahayag. Gawas hiada, aduna usab kumpirmadong kaso sa Guinsaugon, Kauswagan, Malibago, Nueva Esperanza, Himbangan, Lepanto, Bulod-Bulod, Himus-unan, San Isidro ug Tambis Dos. Giklaro ni Cinco nga wala pa ilabot sa maong ihap ang mga indibidwal nga wala nagpa-check up o nangayo og medikal nga atensyon. Balita gikan sa lungsod sa Saint Bernard para sa Bagong Pilipinas, Ria Mikati, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Good morning, Eastern Visayas. Alright, ngan sa iba pa nga balita, misinformation nagiging ulang para sa pagpatuman san kampanya pagpabakuna kontra measles rubella sa Calbayog City. Pamatian ta an report ni Charmaine Perito Balves. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Nagigin ulang an nagsasarang nga fake news ug misinformation sa pagpatuman san kampanya panbakuna kontra measles rubella san Calbayog City Health Office nga nagresulta san hamubo nga turnout sa mga nagpapabakuna. Base sa CHO, 3,484 nga bata pa la an nabakunahan kutob Agosto 18, umaabot 18% san target nga 19,225 nga kabataan sa syudad san Calbayog. Pipira nga health workers liwat an nakaeksperyensya nga ginbarigdan ug hataas nga tensyon san pipira nga kag-anak tungod san mali nga impormasyon nga nagsasarang bahin sa bakuna. Gin-aaghat naman san CHO an mga kag-anak nga diri dayon tumuod sa fake news ug siguraduhon nga luwas ug protektado an ira mga anak. Target sa syudad nga maabot an masobra 80% nga vaccination coverage para makabulig nga makab-ot an herd immunity ug malikyan an pagsarang san measles ngan rubella. Ginpapahinumdom liwat an mga kag-anak ngan guardian san mga bata nga edad 6 kutob 59 ka bulan nga pabakunahan an ira mga anak kontra san duha nga sakit. Para sa Bagong Pilipinas, Charmaine Perito Balvas, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Damo nga salamat, Charmaine Perito Balvas. Oras naton, it's 12 minutes before the hour of 9. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Samtang ikaduha nga Eastern Visayas Regional Coconut Trade Fair nagpahiluag han merkado, nakatala hin 1.55 milyones de pesos nga sales. An detalye tikang kan kasamang Penpen Pumida. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. 150,384 pesos an kabug-osan nga sales sa katatapos la nga Second Eastern Visayas Regional Coconut Trade Fair nga gindumara tikang Agosto 13 tubtob 16 ha Robinsons, Tacloban City. Ha pakikimangraw han Radyo Pilipinas, ginsabi ni DTI Eastern Samar OIC Provincial Director Gwen Ponferrada, umabot ha 1,014,704 pesos an cash sales, samtang 535,680 pesos naman an book sales para ha kabug-osan nga benta. Nalabwan hini an sales target nga 1.5 million pesos o equivalente hin 103% han target. Ha provincial breakdown, nanguna an Samar nga may 431,560 pesos, ginsundan han Eastern Samar may 403,310 pesos, ngan Leyte nga may 402,430 pesos. May 105,210 naman an Northern Samar, 105,056 an Biliran, samtang 102,818 an Southern Leyte. Ha kabug-osan, 24 exhibitors tikang ha unom nga probinsya han Eastern Visayas an pinartisipar ha trade fair. Pinakadamo an tikang ha Leyte nga pito, samtang taglima an Samar ngan Eastern Samar, tulo an Northern Samar, ngan tagduha an Southern Leyte ngan Biliran. Lima nga coconut sector MSMEs tikang ha Eastern Samar an nagpartisipar: Island's Best Foods ha Guiuan, JM Gonzaga Processed Food Manufacturing ha Quinapondan, RDR Handicrafts ha Guiuan, Women's Association of Borongan City, ngan San Gabriel Farmers ARB Cooperative ha Borongan City. Pinaagi han trade fair, ginpapahaluag an merkado para ha mga produkto tikang ha lubi, ngan ginhihimo nga mas damo an oportunidad para ha mga negosyante ngan coconut farmers sa rehiyon, samtang ginpapakusog an industriya han lubi ngan an lokal nga pagnegosyo. Para ha Bagong Pilipinas, Penelope Pumida, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Damo nga salamat, kasamang Penpen Pumida. Good morning, Eastern Visayas. Sa butnga san kakurian ngan san pagsari sa naglabay nga mga panahon, padayon an mga parokyano sa bungto san Catarman san selebrasyon san tiarabot nga kapiyestahan ni Nuestra Señora de Anunciacion, pagpasalamat san Makagarahom nga Dios pinaagi san Birhen Maria san mga grasya nga natatagamtaman san ngatanan nga mulupyo ngan komunidad. Bug-os nga bulan ginpapangandaman diri la san simbahan, pero san lokal nga panggobiernohan an dako nga selebrasyon. Tikang sa petsa 1 san Agosto tubto 28 ginbuhat an Maribho nga Inter-Barangay Basketball Tournament. Sadton petsa 21 nag-fun run ngan ginhimo an Barangay Health Workers Night. Sa 22, Abiyog Dance Festival, sa 23 Farmers and Fisherfolks Night, sa 22 ngadto sa 23, Pickleball Tournament, sa 24 Sparkling Day Night and Daycare Workers Night, sa petsa 25 Senior Citizens Night, sa 26 Barangay Night, ngan sa 27 Most Lucky Couple 2026, sa 28 Catarman Town Fiesta 2026 Civic Parade, ngan sa 29 an Misa Selebrasyon san Catarman Cathedral. Kasumpay sini nagpagawas si LGU Catarman, pinaagi kan Mayor Dayan Rosales, sin mando pagsuspende san klase sa petsa 26 paghatag lugar san kabataan makagpartisipar san civic parade, ngan sa petsa 29 para san mga opisina ngan mga eskwelahan nga sakop sa Catarman, pag-obserbar naman san kapiyestahan san kapital nga bungto sa probinsya nga mao an bungto san Catarman. Back to you, Ma'am Ria. Good morning, Eastern Visayas. Sa lain pang balita, City MTO nagpadayon sa clearing operation, mga motorista gipahimangnoan batok sa illegal parking ug pagbabagsak kadalanan. Ani ang detalye sa akong report. Padayon ang City Traffic Management and Terminal Office kan City MTO sa Dakbayan sa Baybay sa pagpahigayon og clearing operation sa mga dalan sa syudad aron masiguro ang hapsay ug luwas nga pag-agi sa mga motorista ug pedestrian. Tumong sa mga operasyon nga mapadayon ang kahapsay sa trapiko ug malikayan ang mga sitwasyon nga mamahimong hinungdan sa aksidente, ilabi na sa mga lugar diin sagad moagi ang daghang motorista. Subay niini, gipahimangnoan sa City MTO ang tanang motorista ug mga lumulupyo sa Baybay City nga likayan ang pagparking sa mga dapit nga adunay pagdili sa paghunong o pagparada. Ingon man ang pagbutang og bisan unsa nga mamahimong makababag sa dalan o sidewalk. Gipasiugda sa City MTO ang responsableng paggamit sa dalan ug ang pagsunod sa mga lagda sa trapiko aron mapadayon ang organisado ug luwas nga kahimtang sa mga dalan sa dakbayan. Padayon usab ang panawagan sa naasoy nga buhatan alang sa disiplina ug kooperasyon sa tanang sektor sa komunidad aron magpabiling accessible ang mga kadalanan. Gikan sa VSU DYDC FM, Micaela Gongora, Good Morning Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Sa dugang nga balita, SB San Francisco, Southern Leyte nakapasar sa Local Legislative Assessment. Ani ang report ni Ma'am Gemma Destriza. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Usa ka makasaysayanon kalampusan ang nakab-ot sa Sangguniang Bayan sa San Francisco, Southern Leyte, human kini unang nakapasar sa Local Legislative Assessment, diin nakakuha kini og 80% ka rating. Gipasigarbo sa Sangguniang Bayan ang maong resulta isip bunga sa pagpaningkamot, dedikasyon ug panaghiusa sa mga miyembro niini ug sa mga legislative staff. Giila usab ang liderato ni Vice Mayor Fe Maruhom, lakip ang suporta ug aktibong partisipasyon sa mga miyembro sa Sangguniang Bayan ug sa mga kawani sa Legislative Office nga nagtambayayong aron mapalambo ang kalidad sa legislative work sa lungsod. Sumala pa sa Sangguniang Bayan, ang maong kalampusan resulta sa lawom nga pagpaningkamot ug lig-on nga pagtuo nga ang maayong pagdumala, responsableng lehislasyon ug serbisyo publiko mahimong mapalambo pinaagi sa panaghiusa. Ang 80% rating giila isip usa ka importante nga milestone o kalampusan alang sa Sangguniang Bayan sa San Francisco ug usa ka inspirasyon aron ipadayon pa ang pagpalig-on sa ilang legislative performance ug serbisyo alang sa mga katawhan. Balita gikan sa LGU San Francisco, Southern Leyte, para sa Bagong Pilipinas, Gemma Destriza, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Good morning, Eastern Visayas! Ngan sa katapusan nga balita nga nakalap didi sa DYOJ Radyo Pilipinas Calbayog, Second Open Invitational Basketball Tournament sa Calbayog City magtitikang na. Grand prize maabot half million. An detalye pamatii sa akon report. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Opisyal na nga magtitikang an Second Calbayog Open Invitational Basketball Tournament 2026 sa Calbayog City Sports Center sa Barangay Capoocan, Calbayog City sa Oktubre 1, tuig 2026. An magiging premyo sa mga magdadaog amo an masunod: 500,000 pesos para sa magiging champion, 300,000 pesos para sa first runner-up, 200,000 pesos sa second runner-up, 100,000 pesos para sa third runner-up. Ngan para naman sa mga individual nga mga pasidungog, 15,000 para sa magiging most valuable player, ngan 5,000 kada usa para sa Mythical Five selection. Para sa mga interesado nga grupo, 25,000 an bayad sa pagparehistro, lakip na sana an 5,000 nga cash bond. Makarawat an organizers san entries kutob September 10, 2026. An kada grupo kinahanglan may-ada kutob 15 nga miyembro, ngan gintutugotan nga may-ada usa nga import. Pwede makigsumpayan an mga interesado nga grupo diretso sa tournament organizer kan Coach Arvin Salamanes sa 0917-160-4116, o di ngani kan Coach Jerome Ticong sa 0955-587-3189. Ginpapanawagan an mga basketbolista sa bug-os nga rehiyon nga magparehistro sini nga pinakadako nga torneo san basketball sini nga tuig, komo parte san pagsalin-urog san ika-78 nga Charter Day san syudad. Para sa Bagong Pilipinas, JM Sumino, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Oras naton, mga kasangkayan, 2 minutos na la, mag-alas 9 na. Ngan dida namon gintatapos an amon partisipasyon sini nga programa, Good Morning Eastern Visayas, tikang didi sa DYOJ Radyo Pilipinas, Calbayog, sa ngalan san amon acting station manager, Hinaro Navilon, ako an iyo nakaupod, JM Sumino, ngan sa amon master control, adi si Engineer Raizano Barandino and Engineer Joaquin. Aha. JM Sumino po an iyo nakaupod. Damo nga salamat ngan enjoy the rest of the morning. Good morning, Eastern Visayas. Eastern Visayas. Yes, amo la ini ipapalanat an usa pa nga balita. RTH-LGU nagbuhat hin inspeksyon ha usa nga canal improvement project nga masuportar ha mga parag-uma ha Tangbo. Balikan ta hi Dayan Camplon para han detalye. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report. An lokal nga pamunuan han bungto han Arteche, pinaagi han Municipal Agriculture Office ngan Municipal Engineering Office, in nagbuhat hin inspection ha Canal Improvement Project ha Tangbo Diversion Dam, Barangay Tangbo, Arteche, ha di pa la may-iha nga higayon. An ginbuhat nga inspeksyon in may panuyo nga ma-monitor an progreso ngan kondisyon han nasabi nga proyekto, ngan masiguro nga an pasilidad in nahitukod hin sakto ngan makakabulig ha mga parag-uma. Ini nga pagpurusa han nasabi nga kanal in kaparti hiton padayon nga paningkamot han LGU ha pagpakusog hiton suporta agrikultural ngan pagpurusa hiton mga pasilidad nga makakabulig ha mga parag-uma ha ira adlaw-adlaw nga pagtrabaho. An proyekto in ginlalauman nga mapapurusa hiton irrigation system ha nasabi nga lugar ngan makakahatag suporta ha mga parag-uma nga nakadepende hiton pakabuhi ha agrikultura. Gintatagan dun hiton LGU an importansya han pagsiguro nga an government-funded nga mga proyekto in nakukumpleto hin sakto nga naipapadangat hiton iya kaangay nga benepisyo ug tambulig ngada ha komunidad. Dugang pa, gintatagan dun gihapon han nasabi nga inspeksyon han padayon nga kooperasyon han Municipal Agriculture Office, Municipal Engineering Office, ngan han local agricultural stakeholders ha pagbaton han mga panginahanglan han mga parag-uma ha Barangay Tangbo, Arteche. Impormasyon nahikay pinaagi han Office of the Municipal Agricultural Services, Arteche. Para ha Bagong Pilipinas, Diane Camplon, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Good morning, Eastern Visayas. Yes, ngan pinaagi hadto nga balita, hikami liwat an temporaryo nga mananamilit na. Ngaran po ito namon ni Zen Matthew Ruth Rivera Abunda, kan Jeffrey Hughes, ngan an amon super taking nga mga engineers, Engineer Alquin and Mark. Ngan adton mga tigkontribuir han balita, Ate Payne, Ate Daisy, Dayan Camplon, Ate So. Makausa pa. Good morning, Eastern Visayas. Ngan sa ngaran ni Regional PIA 8 Regional Head Rian Arinto, ini si Eileen Alazon Diaz, sa Philippine Information Agency Northern Samar, nagpapasalamat ngan nananamilit. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Dinhi na usab natapos an amon partisipasyon. Temporaryo na kaming manamilit. Sa ngalan sa amon station manager, Doctor Christina Gabrillo, radio engineer Sean Villa Gonzalo, kini si Michaela Gongora. Daghang salamat sa aton news contributor, Glory Cayunda. Alang ni atong tulumanon, Good Morning Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Ug dinhi natapos ang Wednesday edition sa programang Good Morning Eastern Visayas, Agosto 26, tuig 2026, sa ngalan usab sa amon station manager, Sir Dindo Alaras, atong news contributor nga si Ma'am Gemma Destriza, and also ang atong mga tech on board, Engineer Nuki Parado, kauban ang mga interns gikan sa SLSU, Mirasol, Jadicel J. and Riza May, Edmar Kenneth, kini inyo alagad sa kahanginan, Rhea Yang Mikati. Sa makausa pa, rise and shine, and good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Ito